Ko Pipiri te ingoa o te marama tuatahi o te tau Māori i te takiwā o te Hune me te Hūrae. Koinei te kaupeka makariri o te tau i Aotearoa. Ko Pipiri tētahi o ngā whetū e rua o te kāhui whetū ka kīia ko Pipiri o te Rangi. I te marama o Pipiri, ka kitea tahitia ngā whetū e rua o te kāhui nei i te tūāpae i mua i te aranga mai o te rā. Ka kitea ngā whetū e rua e pipiri tahi ana ki te rangi i te wā e pipiri tahi ana te tangata ki te whenua kia mahana ai. Koinei te takenga mai o te whakatauki, Pipiri ki te rangi, pipiri ki te whenua. Ko tētahi atu whakataukī ka kōrero mō Pipiri, ko te pōtūtanga nui o Pipiri. E whakaatu ana i ngā rā poto me ngā pō roa i te wā o Pipiri. Atu i te hopu kererū me te piharau, he wā tēnei kua noho puku te nuinga. Kāore he take o te mahi māra, kāore he hua o ngā rākau o te ngahere. Ka kitea a Pipiri i te rewatanga ā-maru o Matariki i te Tau Hou Māori. Ka noho tahi tēnei kāhui whetū e rua me te maramataka hei whakamoe i te tau, hei whakatau i ngā peka o te tau. Ko Pipiri te marama ka noho tahi te iwi ki te hākari, ki te whakanui, me te āta whakamahere i ngā marama kei tua. Jungles have their rivers. Some are in the sky. The people down. Ko te reo te take.